হয়, তেওঁ ক'ব। Cancellation of land patta to non-tribal. No cancellation of land patta to non-tribal. Non-tribal को पट्टा इशू करना बंद करो। बंद करो, बंद करो। আপুনি থাকক ইয়াতে, আমি কি মানে একো নকয়। ইয়াতে প্ৰফেচাৰ, এইটো না। If you support us, if you are supporting us, if আমাৰ কাৰণে ছাপোৰ্ট কৰিছে বুলি ক'লে, if this is your own people, talk to them politely. Yeah, yes. Okay, okay. We will talk quietly, sir. We will talk quietly. Misunderstanding. বাহিৰত যাব নালাগে। Responsibility leader. বাদ বাকী যি আছে, বাদ বাকী যি আছে। আৰু আমি নিজৰ লেণ্ড ৰাইটছৰ বিষয়ত আমি কথা পাতিব বিচাৰিছোঁ। আৰু we got it so much of explanation because we know and we are not going to break the law. No, no, you are coming with the right cause, no issues with that. The only thing is, your representative want to come in, we have no issues with that. The only thing is, because you want to KSA Inglong pho Diphu Regional Committee pen patir piponsi, army titom, labangso a-rally, mass rally nelitum pangcheng ponlo dak ARO office an nanglo. Bonsitame nelitum dak ARO office an piponsi bang nangkok. Lake kedamtang arni Tuliram Ronghang akehai statement kedeng kechokchedet ajoine. Penang an hur chodunlo Bengali also, Bengali Miya atum penang an aron re pen medi patta kasemarji aphan klem damlo. Jakong, kopi pusi bang aso aphan jakong pidet. Pi pusi bang aso aphan jakong kepachelongji aphan kepapor-iji aphan alangli a-statement kedeng. Labang Karbi akhei atum ke mantune ta throi un-e pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen labangso mass rally padoponlo. Sitame nelitum peacefully pen mass rally vanglo ladak. ARO office an vanglo nelitum, nelitum an kelang sosi. Therak, therak meme nelitum Karbi akhei. Methang alongri along para along ladak nelitum ARO office along nelitum memorandum ka-submit-ji aphan. Je kevangjilang arni abangke, keche kebe, non-tribal aso atum aphan ke medi patta kepiji aphan jakong pilongle pu nelitum labangso memorandum kepiji aphan nelitum ta ARO office vanglo. Sitame nelitum aphan pi pusi gate nangpon-kling. Labangke Karbi akhei methang si therak meme. Lake kechokche kema lapulote lake Karbi Anglong kachari a-chief CEM Doctor Tuliram Ronghang akechokche ajoine si lapuson nelitum aphan nangoi pilo ibang along eldak chepa el long nangklar ke. Lake kechokche ke Tuliram Ronghang kechokche ajoine lo. Ison bak alangli non kedamtang arni pusitame penang an nanglitum theklonglo media korte atum sitame alanglitum sitame chinilo je kelang atum ta chinilo. Election arui nangle lapulote ason, ason, ason. Klem tap, klem prupo, hur pachopo. Karbi aso aphan si aduk pipo. Tangte pini ason son ai, nelitum aphan aduk an kehoi. Kopilo le long. Tangte nelitum alongri along parlong nelitum aphan ke methang alongri along nelitum pasi song oret. Nelitum alongri along pahang tarlang arke. Nelitum ne hang nang nelitum apollo ke. Pi pusi pahang nangkok. Kechokche ke ante Bongo Sena ke, Tuliram Ronghang tong Bongo Sena ma. Mati nelitum tong Bongo Sena ma. Tuliram Ronghang matha pame kanangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong khei amoi arpong mas Karbi akhei pen nangliphan pachinilo. Tong lake, riso ejang atum lo charlibom pini aning kipung saidelo. Halaso aning kipung along pini itum ta ta tame kaleklo. Athe itum a-land right itum Sixth Schedule area methang alongri methang akhei si longle phelang chelong chon nangji pulote pini la neli kodong bang aso akhei pen hajar hajar bigha komatlo dak authority ke. Council atum kali ma, mane nong atum bong bong land revenue atum kali ma jo, langtha jo. Konat na bigha me, la medi patta jo. Bang aphan pupe aphrang methang chejong tenang lang. Dak land revenue ke Karbi atum si keklem saidelo. People lahai ante. Bang akhei aphan longle patta pidet ke. Pini amli methang akhei. Ne methang non kedo hem anta patta avelang. Pini dak town along patta do pen. Latum trading license dopo, apply po, tangka ma keval ai pensi tangka thupo, business nangklepo, latum dak si nang settle. Pini alangli Karbi Anglong atok anok patta ko itum pila, people lahai longlok ke, bang akhei atum. Ketherak nangji, pini arlo nangpale long set, ketherak. Kon atum dak therak det, inut dodong montor, therak tha. Lapen atum, neli chunur nangtung, list kepi dak itum Karbi Anglong along. Political leader saidelo, neli amen pini nangtum theklo, paklang dak itum. Rojen Tokbi, Ronghang, alangli inut political leader lo. Kengsang aso aphan konat bigha de list kepi. Lapen Babusing Terong, Ronghang, lata konat bigha bigha list kepi. Lapen do Rojen Ingti, Ronghang lo lata. Konat bang aso aphan list kepi. Therak nangji. Lapen Ratul Teron, inut lata politician amonit lo. Congress along keklem abang pulo. Lata konat bigha ne bang aso aphan list kepi. Therak ne, Holiram Terang, ex MLA. Lata konat bang aso Kengsang akhei aphan list kepi. Sixth Schedule area te bang aso aphan ke list ta pilongle. dolongde pusi ilitum kemang do. Sita people lahai pu ta pidam. Ning doklo, pini chetherak nangji. Land and revenue lo kam keklem sita pu atum. People lahai pu ta pidam. Karbi Anglong lo pu ta kelongle. Pini arni.